В эфире Радио России Дагестан. Хирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM туршлиххва ва рахва, Дербентлив туршлий мукьва ва увчӀва, Хасавюртлив туршва ва цащатӀай зюн салам рашал. Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа дачин дурну бурана Оксана Султанова. Режиссёрнал пультрал чӀавур Светлана Сейдхусейнова. Цал кутӀану миу бумуни. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул Дагъусттанлув турен дунни Къирим аьнасатнаун бувххун майрашин шаврин хас дурсса оьвчавру. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул тӀайла дурккунни республикалул мюххчаншив дуруччаврил заседание. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул тӀайла дурккунни Дагъусттан Республикалул илмулул ва кӀулшидулаврил советрал заседание. Агьали коронавирусрал къашай шаврил ккал дунни Роспотребнадзордану. Дунияллул хаварду. Уттивайннуя ва цайминнуя гьарта-гьарзану бусанну. Дагъусттаннай агьали коронавирусрал къашай шаврил ккал дунни Роспотребнадзорданул. ХӀасиллан бувну аьмну шалагу чӀумал жучӀава къашавай хьуну бур 91000 шан туршлий кӀия инсантал. Миннава махъса хьхьукьини цӀуну къашавайсса 85 инсан ххишала хьуну вур. Аьмну коронавирусрал ливтӀуссаннал сияхӀрай бур 5690 инсан. Махъса хьхьукьини ливтӀусса ца инсан. Шалагу чӀумал мутталий хъин хьуну бур 41282 инсан. Роспотребнадзор тавакъкъуь бурлай бур чӀявсса инсантал бавтӀусса кӀантурдай къабацӀаву, маскарду лаххаву ва багьу-бизулул манзил буруччаву. Аьрасат Федерациялул субъектирдал багьу-бизу ва маишат хьхьичӀунмай баврин хас дурсса совещанияли Аьрасат Федерациялул Президент Владимир Путиннул регионнал бакӀчи турен ва федерал антимонополиялул къуллугърай бигар бивхьунни цӀана билаятрай хъанахъисса иширттан бувну кьай-кьуйлинсса багьри лахъхъанахъаврил ялув бацӀан. Назук тавакъкъуь буллай ура багьрал ялув бавцӀун бикӀан, багьри лахъбуллалисса кӀантурду хъинну чӀявсса бур. ТултӀалав шиннарду цалчинна-цалчин зуяр дикӀантӀисса, увкунни Путиннул. Аьрасат Федерациялул Президент Владимир Путиннул хӀукму бувнни бюджетрал сфералув зузисса инсантуран багьу-бизулул выплатарду ва захӀматрал харжу лахъбан. ЦӀана билаятрайсса тагьардану цӀун бягӀуну гьарзатӀринсса багьри лахъхъанахъаврину агьалийнал дучӀияр дуссан чӀавдиял хъанай дакъар. Мунин бувну хӀукму бувссар инсантал ялапар хьун бюхъайсса чанна-чансса арцул ккал, яни МРОТ лахъдан. Муни цӀун бягӀуну лахъбантӀиссар захӀматрал харжу ва пенсиярдугу, увкунни Владимир Путиннул. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул Дагъусттанлув турен дунни аьрасатнаун Къирим буххаврин хас дурсса оьвчав. ХӀурмат бусса дагъусттанлувтал, майрашинал хьхьичӀ Къиримнал агьалийнал хӀукму бувссар аьрасатнащал цачӀун хьунсса. Муцил чӀумал ва тӀайлану бувсса хӀукмулунгу хъунмасса кумаг бувссар инсантурал уьрмурду ябан ва цимигу миллион Къиримнал инсантуран ва Севастополлал агьалийнал ихтиярду ва тархъаншив дуруччин. Ми дагьавуртту цӀулаган даврив гьуртту хъанахъиссар Дагъусттангу. ЦӀанасса чӀумал жула ватанлувтал ярагъуннищал билаятрал ялун бучӀантӀимур буручлай буссар. Жула Верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путиннул увкуссар, жу талантӀиссару аьрасат буруччаврихлу ва му даврив ибратну хъанахъиссар жула офицертурал ва солдаттурал чувшив ва вири чувшиву. На дакӀ дарцӀун ура ва республикалундикӀу, билаятрандикӀу бигьа дакъасса чӀумал цинавпӀагу ца хьуну хьуна дакӀлакьисса захӀматшивуртту духлаган данссартӀи. Аьрасатнал тарихрав жула агьалийнал цимилгу ккаккан дурссар мукунсса чувшиву, увкунни Меликов. Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул кайлув шиннаралу тӀайла дурккунни республикалул мюххчаншив дуруччаврил советрал заседание. Микку гьаз бунни кӀива масала: республикалул экологиялул чулухъасса мюххчаншив дуруччаву, регионнали санитар-эпидемиологиялул нормардущаллу даву ва санкциярду баян бувнай шинмай Дагъусттаннай маишатрал ва даххуласулул чулухъасса мюххчаншиву дуруччаву. Паччахьлугърал властрал органнал чулухъа чӀярусса давуртту дуллай бунугу экологиялул мюххчаншив дуруччаврил даву ва санитар-эпидемиологиялул тагьар регионнали лашинсса даражали дуручин бюхъанссар, увкунни республикалул кайлувчинал. Эпидемиологиялул тагьаргу цалин дагьан дитлай дакъар цӀусса коронавирусрал инфекциялул, ххибунни мунал. Сергей Меликовлул заседанияли тавакъкъуь бунни ми направлениярдайн дагьайсса давурттал ялув бавцӀуну бикӀан. МахӀачкъалалив душшиврул къатлаву Дагъусттан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул калуйшинналалу тӀайла дурккунни Дагъусттан Республикалул БакӀчина чӀахсса илмулул ва кӀулшудулаврил Советрал заседания. Заседаниялив гьурттухьунни Аьрасат Федерациялул Паччахьлугърал Думалул депутат НурбахӀанд НурбахӀандов, республикалул хьхьичӀунсса вузирдал ва сузирдал кайлув читал ва илмулул ва кӀулшудулаврил сообществалул вакилтал. Бавцириннахьхьун салам кӀубуллуну Сергей Меликовлул чӀурчӀав дунни республикалий кӀулшудулаврил шинну баян бувсса кӀязаллий кьуняй кӀилкку шинал кӀулшудулаврил чулхуннайсса ургъил хъинну рахъуннасса дикӀан аьркиншиври. ЦӀанасса жула билаятран бигьа дакъасса чӀумал жу аьркинссару агьамсса масалар душшаллу бан бюхъаймур буллану. Ца мукун хьхьичӀунсса масаланук хъанахъисса ларайсса даражалул кӀулшудулаву ва мусфералув хьхьичӀунсса пишакартал хӀадур баву, увкунни регионналул кайлув чинал. Сергей Меликовлул чӀурчӀав дунни му пишакартал хӀадур баврил масала гьаз бувшиври Аьрасатнал Президентналгу февральданий тӀайла дурккусса илмулул ва кӀулшудулаврил Советрал ва Паччахьлугърал Советрал Президиумрал цачӀусса заседаниялий. Сергей Алимовичлул чӀурчӀав дунни хъунмасса мунд бушиври биттур буллай властьрал ва кӀулшудулаврил сакиншиннардал цачӀуну ми масалар душшаллу бан бюхъайнтӀишиври. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал заместитель Муслим Тилакавлул цала ихтилатрав бувсунни утти заманнул маишатрал система шаллу даврин бувну агьалий зунсса кӀанттурдал шаллу баврил давугу хьхьичӀуннай хьушиври. Хасну инженер-техникалул сфералув зунсса пишакартал аьркинну бур. Мукун ма аьркинну бур промышленнострав, къатри даврил сфералув, ххуллу хозяйствалул давриву, шяраваллил хозяйствалул сфералув зунсса пишакартал. Муслим Тилакавовлул бусаврин бувну Дагъусттаннал утти заманнул зяхӀматрал рынокрайсса цӀуцӀи кӀануну хъанай бур зунсса кӀанттур душшаллу буллали миннал ва пишакартурал тӀалавшиннарду цалин къадукӀла кӀав. Вице-премьернал ялагу чӀурчӀав дунни пандемиялин бувну чил билаятирттайсса пишакартал жучӀанма къабукӀла кӀисса чӀумал къатри даврил давугу дарцӀуну диркшиври. Мунихунгу суал укунсса бур, жучӀава къатри дувулту бакъассарив, юхсагу миннал тӀалавшиннарду хъиннура ларайсса дуссарив, ххи бувнни Тилакавовлул. КӀязаллий зувилкку шиналнинсса кӀулшудулаврил даража ларай даврил концепциялул хӀакъирав ихтилат бувнни Дагъусттан Республикалул ва кӀулшудулаврил министрнал буржу биттур буллалисса ЯхӀъя Бучаевлул. Мунал чӀурчӀав дунни му концепциялул агьаммул мурадну хъанахъишиври Дагъусттан Республикалий цинявнан къулайсса кӀулшудулаврил система шаллу даву. Концепциялул хьхьичӀ бавцӀусса масалардуну хъанахъиссар кӀулшудулаврил система хьхьичӀуннайдан аьркинсса шартӀру шаллу даву, ххи бувнни Бучаевлул. Дагъусттан Республикалул Паччахьлугърал Думалул депутат НурбахӀанд НурбахӀандовлулгу макъбуллунни цала чулха заседаниялий гьаз бувсса масалар душшаллу бан бюхъайсса кумаг бан. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул республикалул шагьрурдал ва районнал бакӀчитурахь барчаллагьрал махърукунни Донбассрал агьалийнан гуманитар кумаг баврихлу. ДакӀнин бутан цаппарасса гьантрал хьхьичӀ регионнал кайлув чинал бигарданин бувну республикалия чӀумуйну Къиримнавун тӀайла бувккусса Донецкаллал ва Луганскаллаллий хъачилтран тӀайла дурккуссар 10 тонна гуманитар кумагра. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул кайлувшинналалу тӀайла дурккунни республикалий рушватрул асавурту духлаган даврин хастурсса комиссиялул заседания. ЛакӀсса шинал Дагъусттаннай ялунличин дурну дур 2004-чусса коррупциялин къаршисса закон лиян дурсса ишру. Республикалул прокурорнал бусаврин бувну, кӀязаллий 24 шинал къуллугъчитураща зирххьун дур законналин къаршину сакин дурсса хъус. 64-чусса инсантуран тӀиртӀун дур уголовное деларду. Прокуратуралул бусаврин бувну, 84-чусса миллионну арцул зана бюйтун бур махъунмай республикалул бюджетравун. Му бакъассагу ацӀня мера уголовное деларду тӀиртӀуну дур лавайсса статус республикалий бусса инсантурал хӀакъирав. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов гьурттухьунни Аьрасат Федерациялул мюххчаншивду руччаврил Советрал секретарь Николай Патрушевлул кайлувшинналалу тӀайла дурккусса Ухсавнил Кавказрал миллатирттал мюххчаншивду руччаврин хастурсса совещаниялий. Заседание тӀайла дурккунни Грозный шагьрулий ва микку гьурттухьунни Ухсавнил Кавказрал федерал округрайсса Аьрасат Федерациялул Президентнал вакил Юрий Чайка, буруччаврил министерствалул вакилтал, ФСБ-лул, МВД-лул, МЧС-рал вакилтал, федерал министерствардал ва ведомствардал вакилтал ва федерал округравун бухлахъисса регионнал кайлувчитал. Микку гьазбунни маишатрал, паччахӀлугърал ва жамятрал мюхчан шуду дуруччаврин багьайсан масаларду ва дуниялул халкьуннал экстремизмалул ва терроризмалул сакиншиннардайн къарши буккаврин багьайсса масаларду. Совещаниелай хасну ихтилат бунни Украиннаву нанисса аьралай спецоперациялул чӀумал миллатирттан мюхчан шуду дуруччаврия. Цалчин ихтилат буллай юрий чайкӀал чӀурчӀав дунни агьали буруччаврил система хьхьичӀуннайдуллайн аьркиншиври. ЦӀанасса чӀумал хъинну лащинсса даражалай дур учин бюхъянссар инсантал буруччаврил сооружениярдал тагьар. 2300 радиация лайла бикӀайсса кӀанттурдава так зувиллай 100 процент дузалсса инсантал лабитан хӀадурсса бур. Мукунма лащинсса даражалай дур хархавар бакъасса апат хьурча миччасса информация инсантура чӀан биян баврил даву ва ни гьачӀисса кӀанттурдава инсантал эвакуировать баврил давугу, ххи бунни Аьрасат Федерациялул Президентнал вакилнал. Совещаниялул хӀасиллайн бувну министерствардай ва ведомствардай бивхьунни цаппарасса бикӀарду. Дагъусттаннал ветеринариялул комитетрал коллегиялай дунни республикалул ветеринар къуллугърал 2021 шинал дурсса даврил хӀасиллу. Микку гьуртту хьунни Дагъусттан Республикалул ветеринариялул комитетрал председатель МяхӀяммад Шапиев, Дагъусттан Республикалул шяраваллил хозяйствалул министрнал заместитель Имин ШайххӀясанов, районнал ветеринар управлениярдал кайлувчитал ва гӀялимчитал. Совещаниелай чӀурчӀав дунни 2021 шинал республикалай тӀайла дурккушиврай хъинну чӀарусса хӀяйвантирттал эпидемиологиялул тагьар ххал дегьлайсса давуртту. Му бакъассагу дурну дур 100 миллион ххал бигьавурттал. Мукунсса давуртту дуллалаврин бувну бюрхъхӀуссар Дагъусттаннай эпизоотический тагьар цалийну дугьан. Дагъусттаннай бувну бур Ялахъуммур ккалли хъанахъисса бургъийну ттукӀрал шаллу буллалисса станция. Мугу буссар Кьиблалул Сухокумскалив. Пишакартурал бусаврин бувну станция шурши бансса пикри бур ва шинал май зуруй. Республикалул ва электростанция хъинну аьркинну бур, цанчирча Цикса ГЭС-ру жучӀава бунугу ттукӀ биял хъанай бакъар. Къарабудахкентулра районналий Манас иргъаккал атӀисса ххуллул 18 километралий кӀива машинарду куннин кувшшуну кӀивагу машинарттал шупӀирттал ливтӀуну бур. Му ца куклу машиналувсса 25 шинавусса пассажир шавурду дирну азарханалин иянувну ур. Дагъусттаннай тӀайла дурккунни интхьуна дакьаврин хас дурсса байрам. Мунил сакиншинначиталну бия Дагъусттан Республикалул культуралул министерство, республикалул халкьуннал творчестволул къатта ва муниципал сакиншиннарду. Шадлугърал мажлис тӀайла бувккунни Уьруснал театрданул чӀиюмур залланив. Микку гьуртту хьунни республикалул цинявппагу шагьрурдайсса ва районнайсса творчестволул коллективрду. Концертрай ккаккан дунни Дагъусттаннал фольклорданул аваданшиву, ккаккан дунни ниттил кьинилун хас дурсса аьдатру, увкунни миллатирттал балайрду, дунни къавтӀавурду. Залланувсса тамашачитурайхъ дарчӀунни миллатирттал дукиячӀиярду. Мажлис къуртал бунни «Волна» атӀисса уьруснал халкьуннал хорданул шаллу бувсса Аьрасатнал балайлийну. Жу бусарду цӀусса хабарду.